Þetta var mjög skemmtileg þraut sko en þess að það þurfti aðeins að standa hann svona þess að feila aðeins og þannig að bíllinn snýst við í loftinu þá horfum við bara niður áhörundur alveg sem bara svaka útsýni. Þeir sjá bara hverja svaðalega bílamaður á einhverjum skópludekkjum og læti og svo horfa hann á þetta í braut og það bara allt í gangi. Ég man bara eftir í því, þegar maður var á keppnunum þannig að stakk og þá var maður bara skilur auð og bíllinn hann var að keyra hérna framhjá þér sko, í brautinni. Þar voru skópludekk og skrúfum þeim undir, það var náttúrulega menn höfðu aldrei séð skópludekk á Íslandi þá. Og það var sem sagt hægt að fá 1200 stig í þessari keppni og ég náði 1200 stigum. Þetta náttúrulega einhver krikkun í maður. Árni Kóps kemur hann inn í þetta með grindina. En þetta er náttúrulega stóra byltingin. Horfðum að nú á heimasettinu hjá Árna Kóps. Ekki gera ekki neitt.